enyagitari traditional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito karo montaji to bisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera to na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids ande tomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Mbiamano sana mwanchi mulia beta seni ikia Ndizi TV na ibiro binde na ndengo kwaligania asomo roberio o Worldfit astoko mena daktari yugo chotumanya amange wetera amarwaire au mwanchi mulia letera na Frida kerubongo kwaligani bene eli nitosanga sobu amogo chakabonega goika omoeli nyira sinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook na bogotonyora wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asinsemo ya website na bogotonyora wetera www.ndizitv.net bwego manchumulie na bogosanga na intwe kerenga elikiago goseli bolili yabo wetera sinambiri gabase screen yabo tumanyenga yokubwatia omorobeli kuronyi kubwate libolili ndili yansiwetia se daktari na botutomera ujumbe yago kega daktari no aligase studio abega gukwiranira kuri nditiangire libageri gali abene kumwaligania se studio atumanyie na kyakorwa na boigo ekliniki kyayenga ikegotoka. Karibu sana daktari. Asante sana Frida, karibu. Aha. Yesera ni Daktari Moses Kena Onsarigo. Ngurwa senyegitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers ntubwate branch ya Mugabo Songo. Ase nyumba ya Uru Plaza Gosalisa. Goroba ya gatatu erumu 307. Karibu sana. Asante sana na kidaktari wiki yawe yabere. Wiki mbiye ere. Olede kwa ramandamano na abantu makari sana ga Gusii. Lakini tokotenya senga mbiye mono. Because ye wiki ningia yawa. Abantu bagenda tagoche senyegitari yitabange saidi. Unabona twanyola abantu akuru Mombasa bakaga. Can imagine. Untakuru Mombasa bakuja gotorora. Tunashukuru lakini ntitoko promising ntotageti ko fail. Abaruire baitu. Daktari abaruire mbale bantetinga igorongo ikirana bali ngase clinic kyao ultimate ko bwatikana no korobekana ultimate mbabe tebagaika mbali bagocha mapema. Bali bagocha mapema sana mbaiketia service yo senyegitari yetu. Lakini mbali bachele tu abandi bakairanira nchira because of ya maandamano lakini it's life, you know. Lazima tuelewe. Mbiyamona sana. Ntochikomanya nende daktari omwanchi muliyera chinsa chiriyo koigora. Naroche ujumbe chinyinge chiko bakobolya ngansa ngapi daktari yakoigora goikasanga api ko chikokoro murobelyo ntochikoinyora totebyo mwanchi muliyera kondo mwanchi muliyengo kwaligani bene asili tukolia rero daktari ntete tokwanira igoro ya kidney failure autotebi nga egasiye kidney nere yeye kere kidney ke magiatigira ko kore mirime ikendenge kore utumanyia mange gwetera ekidney atumanyinge kidney nkaike gutoka somobere na ndegasiya engire kiko tarakwanira nga kidney failure ningi kidneys kose chinyigo
kero omonto abwate ibere chinyigo otige bari ekamugia sarekire ose barusibu lakini abantu babwate chinyigo ibere chinyige chibere oguchinyora gase chimbaru chikwerera maega y'omugongo so mugongo kabisa igo chimbaru oirane maega kabisa so mugongo no chinyige chichigotoka so chinyigo na kwamburi negintu kere very important enyigo nere korusio bochavu so mubere so you can imagine na endagira yon stokoli ekere yikiro mubere menkobero bochavu ni through what you call normal metabolism ndagire kubunu muna buno kora tukubike gari amafuta ya samba mafuta se engine lakini maega ari through chibo chabo gasoka exhaust so ubo chabu boli igo talinga mafuta arama lakini compassion amafuta muna kubunu ngoso kyaru buchafu mu mubiri muna tokulie ndagire yaito ya kawaida ende yons ekero yekiro mu mubiri me egendete kubunu egerebe chinguru nkurusiero buchafu ubuchafu buno ntubwate ntu ammonia ntubwate uric acid so ubuchafu ubu mbogo tegare so mubiri urea bomocha ni butigare so mubiri I'm telling you onye gotete kumanyanga ubuchafu negente kiberora abantu bali chifigo cyabo cyasinyiro kolegas orore ngaki michando kibaranyore utapenda kuangalia so ubuchafu wikaburusi weso mubiri negente ikurusi nechinyigo uchafu lakini tani kiyo kakegokora figo na ndi nkurigeririe nga amachago ngakiale so mubiri ekiwango kia machi aso mubiri ogu chilita ja manyinga na manyinga tawaso gwitani chilita gite igo nonywa machi muno ranyu onywa machi amange amanyinga nabakutigara gutwale volume iri yaye gwikie figerusi ya machandi aitandie so mubiri ogu so yarigere linga kingo balance era macha go burungi efige bwatega sinyinge to kwana tukore efigo nane nkurigere lirenga ngaki che cells chiago especially the red blood cells nkorosi gukiro mube igobone efige tu ale mechando nabo the red blood cells gitaro so mubiri ogu na mangi tutakwana tukore so enyigo negento kere very important chinyigo cheito na jijito lende te so mubere because chiko syo buchafu nangenda go kwana lakini bono lende ekero togote bango umuntu twali the kidney failure ngayani chifigo njiriko kolegas ezeke Gusii eminetinga egasiri efige gokora chinyigo cyawo kigakiri kigo koroso kurusi buchafu korosia manyinga the red blood cells koranga pressure yago nere minita kire so mubiri kolagiriringa electrolyte ama water balance samanyinga gas yelitiko chikokolekana so meaning ngitiko chikokolekana ngine chikonyorekana ubuchafu buli bwensi ngikutikara bula samanyinga amache ngikutikara samanyinga ubuchafu buli you talked about uric acid urea ngikutikara samanyinga manyinga taliko chikoroso mnangenda kokote so kidney failure eminatinga chifigo chinyigo chiago chiangire gokore gasi chiatenenire gokore gasi omete ndubwade chinyigo gotenna ndatebe kitaipu bero semara kabiri chinyigo nchitemna tokunya gukona naye tule biyega tokoseka umuntu mwatikana n'umuntu lakini wata kuyunga yaya mambi yaya ngaya umuntu uri amyo gatunye gitari otebirunga chinyigo cyaye cyasarigite ono singa ki umuntu uri kwenye tuli nerabuya tokugamba gistori gitubuya nakirinde chinyigo cyaye kiko kigusarika konya tabugati usadari gubimba maguru tabugati mechande ndiyo zanya watana bwate mechando lakini chinyigo cyaye cyasarikile suddenly ayibona tokonyoroka nga acute kidney failure acute ngiriacha
mubasokana nga yani mubasokana omuntu mbuya twalengi lakini efigo yasarekire mara moja nande bono ntubwate bono ige minute nga ige ntunkire navuga ntuke okoreka na gitaika ibere kinyigo cyago kisareke muna bono nyore amanyinga ayenko gende se figo atinenire mete efigo ego kore egas na manyinga ego kore gas 24/7 ebe gas diyoka nebo raide amanyinga oyoka gende gusibiku igo efigo tego kore gas etabwati amanyinga amanyinga betagende se figo atinene nga daliko ndororo chijijya kure wika chigendere konyora amanyinga ryoka egere chigendere gusibyanyo komenya kwabo na amanyinga agendere kogende se figo so anything ekolekane amanyinga tagende se figo abe figo tinagokolekasa lakini nani ntubwatelie kurukunga chronic kidney failure chronic kidney failure ni libono eko efigo ekonya gosaleka ngora efigo yago mbuyere tokuma na wala tumange tingo zingaza nesaregete lakini ekonya gosaleka pole mpaka inafika mahali inasimama kufanya kazi hiyo ndio tunaita chronic kidney failure ama renal failure igo bona ige minetinga abantu bali bobwata marwira kurunga chronic akomenyeke keketambe akonya gusalie figo ngorango yacha guikasigete yate okolimero itwenye kuganga kidney failure kurunga chronic ambye mona sana daktari asokweresera subogale amanchu muri nyambono kwigurira ATV yago nigotogendete gosanganere Dr. Kena Moses korwa clinic ya Worldfit aseri tukolera tugokwanera igoro ya kidney failure kero enyigo yago yatigire gukora emirimo daktari obereka kweresera subogale igasi enyigo nereye ya somubero ito akolindo bere kagukwanira nga enyigo na bera ati okora emirimo ekero amanyi ngare gwita aratige kogenda asenyigo nabo igobereka okwane nga maroira na rororo aragere enyigo yagetige gukora emirimo igo mwanchu muri ni tugendete gusanga nabo kogendera gusanga na into gwetira sinsemo mitandao asensemo ya Facebook gwetira Ndizi TV News Digital nabo gasensemo ya YouTube gwetira Ndizi TV News boigo nabo gusanga na into gwetira sinambiri gabasi screen yago otomanye nga yoko bwati omurobeli korum nabo igonyo ko bwate ibuli ndiriansi ko bwatikana no borero bugatogo kwanera gwesoborere mbaroro kwarorire bugo cyande amate yagase kenyoro gose mbaroro bwabere bugo cyanda omubero ugo nabo kubolera ibuli ya wetrasi na mbere gabase screen yaga kegera daktari no alege gase studio abe kago koiraneria konde daktari to abere to koligereria kidney failure ninki akero kendo mwanchi muri naga nite komanya ninki keragere enyigo yo montete gokora emirimo Muna tugendera kwana Miss Frida enyigo negintu kyamana sana somubero umwanya abantu tugendera kwanira nani muna tugendera kwanira nkelinga kinyige kikire ibere nabo kirasareke cyonse kusaye mesareke igombu yatumanya nga kitokulenda kinyigo kintu tokotera butambenga koirinda mbu yakubwa koigweni kageruri natuchikolire linsoro nchira yo kwibwenyo kinyigo tali muchezo so mbi yabantu twirenda nkikera asari kinyigo cyabo nkikera asari enyigo gusi kinyigo cyabo itubwate bintu in 3 category ntubwate pre-renal emetinga amanyinga nkogenda ali se figo yamna twatebire iko kendi gions kiragera amanyinga taswa isaine se figo naboge korenta ke gusali kinyigo cyabo munabona twarurire omuntu uturu gusabu turu wako nabu turu omoro muna buturu gusakiru ama uitira amanyingonsi iko manyinga tali kigwende se figo magete umuntu wakiru gusonye usambiru kugira ndokera basambiru mbabwate percentage yo gusamba umuntu twabe more than 50%
ban ono kwa nyoranga amepoteza maji mingi sana. Kwa hivyo hakuna maji ambayo itaenda kwa figo. Manyinga yako gende se figo anachiru. Ibintu n'ibintu birana cha manyinga yako gende figo. Omuntu uyu usonyorire shock. Amanyinga tenini tare agende se figo. Abantu bari bari kunywa mache no Frida. Omaita mache tutebire butamenga tigo umuntu unywa mache birasi komigo chigoro ngekunyarika. Lakini abantu mbare mbuja bari basofisiane. Ngumubulinga nkonyweta mache ngayaya nja mache nkonyunde kuse nkonywe gracia kamo kusekerera ngo yandire. Unaweza kuwa na dehydration amacha ile somo muna macha ko reduce somo birogo efigo yabo na bego sarika. And that's why we always say kanywa machi because machi antoliko kwa tumatu kweta maya tonya usi. So kende yons kiragera manyinga tagenda ese figa isaine na bakogera enyigo ya gisarika. Again to kende is what we call intrinsic. Yani enyigo yage nyene etwale mechando. Enyigo yage nyene etwale mechando. Munabono enyigo eumie omonta wake asi enyigo. Enyigo yage sarike. Abekogera sinyo kolega sino. Omuntu anyoro buruire bw'enyigo. Buruire bw'enyigo. Nono tubuatige ntuikurukunga glomerulonephritis. Glomerulonephritis ne infection. Enyigo ya twalire infection. Na kitu ichwa nini Frida. Nkonyora turamarwaire lakini abantu twassume no muntu nyora UTI for instance kusonyora buriro bwo kwambukirigo tako bene nyagitari. Oburiro nabo gwetira kurua sense muyo riburo butire bugande urethra. Bogende se nyumba ya machi bogende igoro boike bakese figo bochigo sambe figo yago borente inflammation of the glomerulus. So inflammation yore ntuguru guru twatebere glomerulonephritis figo yage sareke bono internally figo yawo yanyorire mechando internally figo yawo yanyorire mechando andi tigangote bintu kene mono buruire bwe sukari na ubugo sari nyigo na ande internally buri bwe sukari na number 1 bugo sari enyigo yago gusuburire bwa high blood pressure igaba ntumbu yawo nande na kite ndatabe nga common problems chikogera chifigo chito sinyo colleagues. So uburire kero bwa tuburire bwe sukari Frida ekero umuntu abwa tuburiro bwe sukari tigakishenye sukari yaye it is within the normal range. Tibasa kogenda igoro mune kore igoro yes mate abere nguja baro visit bato zina jinde kwa 10 akote ni sukari yanenje nerera afadhali ndire kogenda bakayagenda hai yasinyuko pimu you know sukari yane igangsere yonere 15 14 muni tani tigoro toli komanyanga nkegenda tabakora ngusali mu biro gangani negenda tegusali figo yago ne figo yago ngusarekere ego cyago not whatever chronic orero obole chronic ekunya gusali ngora ichako ikasa giteliko colleagues. So when you have a problem unabona ururu sukari ururu high blood pressure hakikisha ngango pimoro ururu bwa regularly kwa mwenye sukari yago nkayire. So buying a machine kwenye tuwalenka it's important. Muna mwanto yaite kwa nchi machine tubuwa tisigitari yetu you know kupima pressure yago kisha ngambiyere it's important so that range jiri chiba jiri within the normal range nchibi gosumbwa ntubuwa tebono post-renal causes tuachire tutaraikese figo tuikirese figo na ndipo no mweli nini ekere figo ya rusiria mache amacha ali tuguitira bono
ngosokale ajese nyumba ya machi the bladder so ekera machi ali agosoka kende nkero kiabungira machi tasoka aira neguchiese figa chikomenyese figo kende gyonsi ke kobunga amachi ali agotasoka gocha isiko naro amachi ali akwirana guchiese figo agusariye figo ndewe nini bono mnabona abantu obwate a prostate yabo ebimbete onye prostate ya gebimbete inaweza zuia maji kutoka so hiyo maji narudi ndani mkojo narudi ndani otwale blockage ende yonse abantu bali bagutwara kidney stones ya block abantu bali bagutwara cancer ya block yo mufereji uliwa maji amachacha akwirana guchimaega injury fulani kuziyasariye nabo iliye ko control ya maji wono parasympathetic nerves chikoliria mangana ya maji ngya guitera nabo yasarekire kuso muntu naba ese somogongo ese kwende spinal cord one nerve ya very injured bono tiri kunyara kumanyanga machi ichido stari guichura amacha yo no chiese figo yago na vego damage ya figo so we have pre-renal intrinsic and intra-renal and then post-renal process. Mbiyamano sana daktari asokweresera sogwagalia nende mbiyamano sana mwancho muliyene chinga kyogendeta gusanga na intwe imeyomorovelyo o Worldfit astogendeta gusanga nere Dr. Kena Moses kura clinic ya Worldfit yogendeta gukwanera igoro ya kidney failure gosekere nyigo yawe yatigire gukora emirimo kendo mwancho muliyene tuchikwemanya mange nga omonto nabe kagutumikia enyigo ye mokero yende yangira gukora emirimo kuri ndi daktari bere gakweresera nga ningi keragere enyigo yageti gukora emirimo kone daktari ngwabe kugukwanera bukarenga nabo montara abetamanyanga enyigo yaye yatigire gukora emirimo ntokero kerachikia mubasokano igo enyigo yeti gukora emirimo kuri ndi tyangu turarigereria gatiye bimanyererio abiri omonto akurigereria amanyenga nabwatu mochando wenyigo senyigo yaye yatigire gukora emirimo with Frida. Maninga ndako irora. Oli gasi yechinyigo. Twatebirenga no korusia mache alia etani bye somubere. Unankonya kunywa mache ekidi nikyane nke manyete. Ngabona macha ya aitani bye somubero. Kuikarusi woro. Enyigo nere korusio bochafu eso mubendo enta gukwana so bochafu bonde bonse bogo so mubirone especially uric acid urea ammonia obuchafu bo ikaburusi kwesamanyinga botarusiri enyige guchiko twale mechando yo gukuna ntubwatege ntwikirunga electrolyte balancing ndubwate estime somubere ito estima ndubwate bintu bikuri estime somubere ndubwate potassium ndubwate sodium ebintebi chloride bintina mbiri byamuno somubero enyigo neregasi yayo kolenda fone enyigo yago yasarekire so what is going to happen obucha buli bwensi pingo tigara buro somubere regulate amache somubiri gutigara somubiri amache on spingo tigara somubiri ubuchabwenzi butigara so ebimanyeli bigocha okubu buchabwa koreki wechire samanyi ekimanyeli getangani gusibanyeli uraro nebi toli korara buronge butuko muntu aguika butuko oliyo busingizi haro ifena abange bajide sinyegitari tutariwe biyura ile kokona umuntu narore macho kurumambi kubutuko bakambwa tali kurara tabwati toro nyole trouble sleeping na vera venga ne issue yenyigo kwa koliki watu wali ko morosu mobere korosa wewe torosteriyoka no egwe gasi urakore you very weak mubiro gucyakire korosa nabura nywenga n'ichinyigo cyago cyatware cyane ucyake konyoro gukora kuyagi umubiro kuyagi
okuyagi na kayagi ngiringa kuyagi you know na boko nyoranga ni figo yao yakoreki yachakire usereka abantu ababasi nyukotwara appetite yo kuragera kotinjiti ndi kuragera tindi tagira ndi bonso amuntu timbuga ti appetite yo kuragera you know timbuga ti appetite yo kuragera so abantu abambali ko kuragera andi ngambali ko kuragera bona abantu abachaka ku lose weight muntu yali ngomonene one bwaye bwachaka koira nanse because tabuga ti appetite yo kuragera you know no bonne bwaye kwira nanse muntu ntagukwana abandi bono bachaka gutwara muscle cramps nyama yanyo kubwata nyama ikukurumaga ndiko batabune masopo nagate bina bono ebintu mbirali bikuliya magana yestima esumubiro itu bro electrolytes so the potassium maybe yachirigo sodium yachirigo bone stimere nene mubiri kwa muscle cramps nyama nawe kubwata yagosuna kweli kweli so the muscle cramps eji kumbe nabura nyonga n'uburiro bwa figo gwatwalire ndiko nini abandi bachaka kubimba amaguru unoko nyuru umuntu akubimba ukubimba umubiri no tibe n'amaguruka akubimba umubiri so nabakubimba amaguru mugaso ekarararire because of force of gravity mambi muke amaisa yabimbete enda naburanya yikirasi nayo kubimba so ukubimba kuri umubiri naburanya n'uburiro bwake n'uburiro bw'ifigo osenyigo umuntu atwalire egento kende na manyi umata abantu narole bantama matukaya banya utenga manyi ngakalensi ome ngana chite muna kamentri chikwire ndibere chi akabike point ibere point sato nabura nyora manyi ngayakwera ni figo yao yakoreki yachakiri kusarika because twalinge figo nere gokonya production of the red blood cells bone kera manyinga chirenze anemia nabura nyo ni bwate usiano n'uburuye wenyigo abandi bachaka koyana kwa bimechando badagutwara shortness of breath because chemical jiri cyisitwire bone ubucaburi wicire samanyinga umuntu sinyokoyana burungi abandi baba confusion yari umutubo ariko nyirayo nkigenderate so confusion yabe sumubiri that confusion nauranyinga n'inyigo imicando y'inyigo ya chire abandi bagenda baka into coma umuntu akwete na gitari tamangiti kindi yunzi mitinga yani moyali ngonya kwa yana lakini tamangiti anything what's happening inatoka na coma ono na bakuru bose mbaka ICU abekeri bose nini kumbe efigo nerebwate emechando but what I'm saying niringa wekatolinde chinyigo chito toteme tolinde chinyigo chito because chinyigo is very important mbia mono sana daktari asogotoeresere bimanyerera sobwagale mbia mono sana mwanchi muri bitaseni kya Ndizi TV ani gotogendete gusanga asomoroberio Worldfit astogendete gusanga ne Dr. Kena Moses oyo gendete gukwanira na kiekere inyigo yago gose ningikiragere inyigo yago etige gokora emirimo kurinde nduchikwemanya nga ase clinic gya Worldfit na kibakorwa obogwenye nabo nachikutumanya chinchira cyogwetanga korwa sogotwara omochando yombe mono asabali magendete gutubwati asinsemo chichemitanda asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeri ya YouTube wetera Ndizi TV News bego manchi mulinde to konyolanga naboko gendera gusanga na gwetera sena mbirga base screen yago tumanyenga yokobwatia umurubiri koru nabo igoli boli yago gocha se daktari kobwatikana no muchando yigatoko kwana ali tukolya rero gosomo chando oberi ko gochanda umubirogo na daktari karangori Elias Chinsemo chiri ya Facebook nindo che honorable Nyang'au Nyamari agateba following from Nyamataro Kisii bia mono sana Ombori Calvin agateba watching live kora Chinsemo chichia mlolongo bia mono sana tiandaliye daktari amavoli aberatutu tumanya kuligerelia chi complication naro gateba ni Zabron niko na ugonjwa wa tonsils na izapona aje tonsils abura nyene allergic reaction karo kunga
tonsil chia bimbire eminitinga chikonya go colleagues saidi bonekero chiko colleagues maybe what allergic reaction kusabu ati infection iso mobiroi so ekerala ginya gitara into kumanyanga ngekwera tonsils chia bimbire is it allergic reaction because onga tokorusi allergy you so nchiko wen no chia mario go chiko wen asinandi chirana ni mzuri atembe kwa kliniki yetu muone. Daktari naro gatebanga my stomach is ever bloated. Akuru munenda gatebanga after ultrasound ni gabete diagnosed of inflammatory. Gateba as now ago feeling rio tendro ra sense meyemo. Atebanga kora mokonyanga sense melio baseme. Na gitu ultrasound. Yeah. Egatebe mechanda bugatenga. Na bugate inflammatory inflammation. So inflammation no go sambika. Go sambika kwe same get your moving. Onyo lenga marago go sambika no want to already into kurukunga ulcerative colitis. What you call bowel inflammatory disorders. Crohn's disease. Amorili na ara sambe amarago. So amarwira yara samba amarago. We want to understanding inflammation imetokea wapi. We have to get the genesis. Imeletwa na nini inflammation yako? Is it ulcerative colitis? Is it Crohn's disease? What is it? So that eshiderio yarendete inflammation tunyirusi yororo. Lakini bloating na vila because of so many issues. Onye indigestion yeroro onye ndagira yote liko trumbo kabuya na vile alente bloating so what I'm saying utembe tukuone ndichikoma te yase clinic kya Worldfit ke gotoka abe ka gotara na be ko inyorero bogwena daktari mwanchumule naro ko bolinga pesa gotwara amarwire naroro ago cha senkoro na be ka gokose mu chando yiga kidney failure tagenda gukwanira mono. If ekwende nkoro ikonyolenga nere pump nere go pambu amanyinga agenda umubiri umugimu so emechande to kese nkoro emitinga amanyinga tali guchiko kese figo munabona abantu kwembali bakwibuba watwalire heart failure abantu batwalire heart attack shidende yonse iragere nkorote tuma manyinga ire se figo na beko rente mechando ya kidney failure igen nkoro is the key yogo tuma ma ebete tu nkoro ba koikira manyinga totenga manyinga wikaise figo tegere naliye figira agendere ko bamoyo igo kendi yonse kego zuya manyinga taikese figo munabono gotwale mechando ye nkoro abe korenterera chifigo cyage mechano umuntu bwate chi allergy rende daktari allergies abantu bakira pange unyagitari yeto gatara gisana mwezi no bukendo wembleye guturiyo kuzinebinte byasambe twetawundi so allergy abantu bakira bange sana bwate allergies bakuya gichimyo maiso bakuya lakini ntobwate allergy eliele severe allergy ili severe ekorokunga anaphylactic shock onye shock allergy yalentire shock yesomubiri anaphylaxis onye yalentire shock esomubiri obo naba manyinga atakogenda sifigo shock nabe shock imiri aki kirigendo yatine gukora mubiri yatine gukora gas you know the nerves have to function amanyinga agera wikase sechifigo so kwa nyolire shock esomubiri obo allergy nabe kolente shock ikurunga anaphylaxis shock iyo agere manyinga taikese figo aisaine igo allergy nabe go salie figo ndio tiango torigelia sense mende daktari wese chi infection chiro chinji sali efigo yomondo yes mambo ni mingi muda ndio ki asandio machache infection otuale ebinyinye se
ese twateba mnabone efige twale binyinyi nabeko twale gintu gikurukunga glomerulonephritis eyueragere efige sareke tekolegas burundu lakini nando twale infection yere serious infection mnabone kurunga sepsis kwarula abantu nabona amanda banalinga abantu mbarasetu umuntu amocha nyara swenda enda yaega obo chabuli bwale ngenda bwenspi ibogo swasa kurukunga peritoneum cavity bogo swesa manyinga boswe peritoneum boswe senje manyinga go you can imagine a bacteria re moyo wono yaswele sa manyinga erente sepsis inene kunga sepsis very severe sepsis yoka nabeko gara macha ere sumubiri erente dehydration yuera sabie figo sepsis nabeko lenta shock sumubiri inandira sabie figo so infection nabeko lenta gusarika kwenyu Mbia mwana sana daktari. Tengo torro monto otwaliro mochando yiga asige kege tambi. Taranyora bogwenya. Torira banta bangi bagatanga batali chinye kitali daktari bakwa marioko kulinde abunchirili yanko iyo. Kero kintu tukora tatebingo nga abanta baiga batoliro mochando gosenyigo yabo yatire gukora imirimo. Chi complications inchiri chichi. Chinyigo Frida tesareke ichigo sali umubiri umugima because once obuchabu atigera umubiri ugo obuchabu bogo swa class boswe so bongo bosali obongo bwabo ikyo korona ngo tenga abantu abo watu figo ichifigo isaregete bakaba gutwara confusion igo buchabu ibogo ita keregente somubiri boito bongo bwago bukore buchaburi buchaburi buragera uroko mubiri notanya kumanya naho tinga abantu bakwiyagi umuntu ole onyora confusion irritability erigoro umuntu tokumukwanda kenda gotegeranya iteke ibiri anasikia kwamba mwili si wake mwili unamchoma mwili unamuumiza. So what I'm trying to tell you is this. Chinyigo kisareke nande abantu mbagane nyagitari usemba konyo senchirende kerigento mubireke guko igoba kemende umuntu nabaguko because chinyigo is extremely important. There is no way you can survive no bochawe samanyinga. There's no way you can survive ne electricity ene side sumubiro umubiro go keregento keko kerekimo every organ it will die. So abantu abange babwate chida chinyigo twegulenga wamepoteza uhai mali fulani wamepoteza wife mali fulani na ndio maana tunasema kila wakati Frida kwamba tujizuie tukapata magonjwa Yasaita tungete to babarwiri igo twirende buya na mutokomenya ubumugo tambi utabwatia marwiri and that's our prayer and that's our prayer ngatomenya ubumugo tutabwatia marwiri because yekero tokurwa reme chandego cha nemenge somoro. So what I'm trying to say in short nelinga efigo ekolento kweso muntu nyeteko bwenu. So this is the worst complication ila into somoro mwanya bana. Daktari kegero mwanche muri naro oboliri ngaki mukoro obugwene oyokorwa nganere Edward onyinkwa mukwa abateba watching kora chinsemo chichya bo mariba ebate abateba ngamboliri ngo daktari nakichinyigo chiko bweniwa. Togenda se aso bwene tumakulira maboriane ichiko bwenigu weteranga enyigo yawe ngakiyasare kirangani enyigo yago ugosafika kwa ngai weikeire so ntobwate staging yechinyigo ntobwate from stage 1 to even stage 5 stage 1 means you know montamanye tikende yonsi mboro ngari ngorare gasi ya kawaida even stage 2 na wara betara kende yonsi lakini wika stage 3 yata koroki manyiri bono ebitwara cyage kuligerere
eta korki manyire ewe ka stage 4 manyire ya ko bibi na saidi ego ika 5 kidney kya korire meremo yayi nkayo koraga stand so ngotegemere na stages osengo tegemere nkaye nyigo yago yaikire so gusarika so matibabu inakuja kulingana imefika wapi stage 1 and 2 eyo minetinga mono abantu amarire na reto bwate munabona nubwatu buriro bw'esukari nubwatu buriro bwa high blood pressure esukari yawe nko gosumbwere gose blood pressure yawe nko gosumbwere eyo minetinga efigo yawe negenda tagusarika so again tunkerike korukunga you need to detoxify your kidneys what's which figo chiago oftenly detoxification and number 2 emaliogo narago konya the kidney to function optimally ntubwatiri oli kurunga dandirion ne root tubwatiri oli kurunga solidago complex ntubwatiri bintu munabono you know milk thistle amaryo gayo muntu abo kunyatumia nabwo tuburiro bw'esukari nabwo tuburiro bwa high blood pressure lakini nkonyorara amaryo gaya once in a while utumia ori replenish kidney yago colleagues ori rejuvenate kidney yago colleagues muntu italize ara ikifigo cyaje koleki kisareke abantu bari bayikire efigo yabo yasareke ose ikire stage 3 maybe stage 4 or say 5 bono that's when the machines come in now bara kolbi ndo ikurukunga dialysis dialysis no gusibi buchingi gusibi amanyinga ndubwate hemodialysis amanyinga gusibi with three machine eri okora amanyinga gosese machine asibi kunandele neso mubiri manyinga asibi abantu abange ngokole bari dialysis igale our far hospital abantu nabange bakwenda okole dialysis no even our hospitals around bakole dialysis on daily weekly basis bakunya kusibwa manyinga ine nchire yemu yokurusyo buchabwe sa manyinga egari buchabwe mbuchi ko itomo bere gusumbuchi ko sayi mubiroyi so abantu nkole bari dialysis tubwate even what you call peritoneal dialysis onyenda yago yayichoire yabimbire nakia machari yararusigwe senda so umuntu bakole ndo peritoneal dialysis egara machari tawasa ko bamange mona siki tissue so dialysis nero ekonyago konya minuel lakini a solution permanent solution no kobekere figo kokole kidney transplant kidney transplant is we're talking about you know very expensive procedures ono ikindi kibaza kitakiri kinyinge kugura abantu bakuri millions of money twago changeru wasino online bachiko chinchwe figo iga aliko se mumbu bachire India guchenchirwe figo bono ekero wikumonta bekerwe nyigo engao ekera bekerwe nyige engao enyige nabego kolega sibono onyo ukolero kidney transplant but nangenda kokwana we don't want to reach this point tari to kega igese kifigo kitu jasariki enchiringi ya nugotanganga kifigo kitu nchiwasa usarika Frida. Mbia mno sana daktari aso kweresera na kiyo mukuru bogwenya kero monta atwaliro mochando iga nindo che marisera nyanjira kora kinsemo kiri cyakericho nagendete kubwatia umurubiri daktari ntoba tukukwanira ntubwate acute kidney failure nabo ntubwate chronic kero kende oyo bwate gusama irandaletire o enyige yiga gusarika akirikenda sinya gitari ya Worldfit mukora wenya maroira alimo manya ko koligereri gosena kimokole nsemaino. Yeah, we have to do that, yeah. Acute kidney failure nabo kidney gekugwena and there's another good thing about acute because ongena machairo atali ngomobere muna bakomenterwa machi efigo yachaka kokolega terachi kumono so acute kidney failure abantu nkugwena barabange nimechando yatoka nimechande yekurusi wororo the kidney keri kyagwena
lakini chronic ni ngumu. Chronic ni ngumu. And that's why we need to take care of our body. So again tukirikiarenta kiagere figo yago yasareka guika kirgerunga ningentoki so that kegweni onge nana te ngenta ko tenga na manyinga tenko genda guchiese enkoro guchiese figo I make sure manyinga ko enda guchiese figo onye negento gia blockiri amacha tali gosoka kuriese figo imi you know it has to be unblocked so guika emechandiri rusuko mnatogenda ukwa daktari mwanchumulia naro kobolinga kerkende ndagera tokolia nere to muchando yubwe wenyigo gotyokale asante ndagera tokolia katoligire chindagira nje to wante ko kuligire linga ntokoli kinyingi muna twengite mwe ndogite nyama proteins you know koli protein nyingi ero nabekogera nyore efigo yago esaleke nyora mariogo mate nandi ndukende gusalie figo monna mariogo tutakwana because abantu mbali bangita mariogo lyoka kunya kunywa mariogo na iwandos bobasi ni omiyo kilese chemistry nyura mariogo kunya kunywa mariogo ali lyoka na bera changie kolenta abantu mbali echumfie nyingi you know abantu bali gerali mbali a lot of protein to endokwa ambie mono sana daktari manchimule naro kubolinga liver failure negere enyigo yago nareti okolemerwa yes liver lini na livigo produce what we call protein kurukunga albumin so albumin nere kuligere linga amachembu yale so manyinga kiwango kia amachembu yale lakini bono albumin emocha nira nensi amacha manga akoruese ese kinjira kia manyinga aso ese tissue aso ese kinyama iga amacha manga aso ese kinyama macha igaligo chwekese figo so inaweza kachangia later kidney failures mbie mona sana Francis Onguso agateba from Lia Bebes with my beloved wife Ruth watching live akobolia question ni nini inaleta shida ya nywele kutoka kwa kichwa etukigo gosimoka ningi yakareto muchando daktari michando ebintu bingi biragere yentekamo emyaka karogunya kuwabera kokota this thinning of hair thinning of hair ngira gogori liga ya guti akangonyokere so thinning of hair kulingana mno kunya kokota mnabona waswati karo ikire menopause thinning of hair ngonya nyere ngikutokeza nija kutoka jimaiga so ni sababu mingi kuna genetic niliyo kwa watu wale babwate kipara wanyoe sababu ni nyingi ambie mono sana daktari kagera ndoche biro bito byatenyorire nabo tumanyia clinic ya Worldfit ngaikie gutoka na ndo teya matukali uko igora bede ni chinsa mbia mono Frida andi kwa bulingo enyiga ya mongo kolele enyiga ya mona bego kolegas kawaida na ndi konyo muntu ya kawaida so kale enyiga ya moya sarikire onya ya meo kolegas okay ese nyekitali yetu ya Worldfit amurire na mange to kushughulikia kaliburire bwenyigo uyoka lakini ero twakwandira burire bwenyigo so no twara burire bonde bwensi bugo sumbweta so mubere abugutale se nyekitali yetu ya Worldfit Health Centers tunyale ko gokonya muna butambe ngo tebanya sa tatongete bantu barware ekarokoro tukurwara naso butamanya enyekitali yetu ya Worldfit Health Centers no tulega bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza Uhuru Plaza na ndinja chinchiwe lieta ikalekoro kunga Alisa kokoro Uhuru Plaza gusaliza Plaza nereyo ngayura nyole Uhuru Plaza gusaliza Plaza no gocha bakamarikichi karwe kile marigiti ya bosongo bosese echiro ya gatigati ye town esere ali asichibucheri chichire ose stage enkoro ya Kisumu ya renge enyombe yubwata makoba matambi bakanse nere kurukunga Uhuru Plaza gusaliza Plaza so imenchi bakegoroba ya gatatu
karo ikire gorobo ya gatatu kororole e poster nene likire nga Worldfit igo goikire Worldfit goikire clinic yaitu e room 307 no konyole clinic yetu kya Worldfit obuya bwa bosongana kogo tebi butambe nora ninche munyagitari ga bosongo so anytime umuntu agoja ninche akonyora atanyoleti igotara ikisi clinic yetu tokuigora kera lituko okera lituko kuigora tose clinic yetu igo no chili tukulindelio sinkobole safu ya screening yetu na buku ngakerese namba ya nesim 0722 24 5763 0722 24 5763 ando inyolenga tubwate branch ali mu Eldoret no mu Karatina mbiye muna subutulire mbiye muna sana daktari asogosanga naitwe anogo semerikwa na umwanchi umulire oberega kwemanya amange kobwatikana no muchando tawo togokwanira litukolia rero akonde daktari na butambe togotebanga umwanchi umulire nyakabwatu muchando umuchandire ase umubero yego sikaganiti kumanya amange igoro yoburire gete ni gagutuma ujumbe ya yenke elinde twero belia na bayigo gukwanira e weekend umwanchi umulire gwikira gabo nongo ikira omoelio bumurobelio bweli tukulia rero kurende agendera gutubwati asense mochi chimitandao asense moya ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na baga sense media YouTube wetera Ndizi TV News edetera na Frida Kirubo to skato nyegera genda kubwati mirobelio imigeta seni kya Ndizi TV atwaro bulire boro buyagendera kwenyolero bwansu bwo mu Gusii kigima karibu tena sana daktari asante Frida Inyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi ni igikorwa bukorere bwa conventional